Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia. Channel ini berisi informasi mengenai manfaat berbagai jenis tanaman obat untuk kesehatan tubuh yang dirangkum dari berbagai sumber. Jangan lupa subscribe dan like-nya. Manfaat bunga pukul 4 untuk kesehatan. Bunga pukul 4 atau Mirabilis jalapa merupakan spesies tanaman hias yang paling umum ditanam dari genus Mirabilis, dan tersedia dalam berbagai warna, diduga berasal dari Meksiko hingga Amerika Tengah. Tanaman ini disebut sebagai bunga pukul 4 karena biasanya mekar saat pukul 4 sore. Hal itu dikarenakan adanya rangsangan cahaya. Gerakan ini dinamakan dengan fotonasti. Batang yang dimilikinya adalah batang basah yang tingginya mencapai 20-80 cm. Kemudian daunnya berbentuk jantung yang berwarna hijau dengan panjang mencapai 2-11 cm dengan lebar 8 mm sampai 7 cm. Pangkal daun membulat di mana ujungnya meruncing serta bertepi rata. Bunganya sendiri seperti terompet dan mempunyai banyak warna seperti merah, putih, dan lain-lain. Buahnya yang keras berwarna hitam dan berbentuk bulat bisa dibuat sebagai bedak. Selain itu, tanaman ini juga mempunyai umbi berwarna coklat kehitaman dengan isi berwarna putih, dan berbentuk bulat memanjang dengan ukuran 7-9 cm berdiameter 2-5 cm. Perbanyakan tanaman dapat dilakukan secara generatif melalui biji dan secara vegetatif melalui umbi dan stek batang. Bunga pukul 4 mengandung beberapa senyawa kimia, diantaranya beta-santins, trigonelin, galaktosa, arabinosa, steroids, tanin, saponin, inulin, flavonoid, glikosida, triterpenoid, senyawa fenolik, dan senyawa sterol. Bunga pukul 4 bersifat sebagai afrodisiak, diuretik, pencahar, dan anti radang. Bagian yang digunakan adalah bagian daun, biji, bunga, buah, akar, dan seluruh bagian tanaman. Bunga pukul 4 berkhasiat untuk amandel, keputihan, radang sendi, pembekuan darah, infeksi saluran kencing, batu ginjal, kencing manis, kelenjar prostat, batuk darah, kanker, diabetes, pembengkakan otot, gangguan pencernaan, diare, disentri, wasir, konjungtivitis, mengurangi pembengkakan karena patah tulang dan pembengkakan biasa, menurunkan demam, meredakan sakit kepala, mengobati luka sifilis, mengatasi parasit usus, serta mengatasi masalah kulit seperti kudis, bisul, abses, eksim, infeksi kulit, gatal-gatal, ruam, dan jerawat. Penggunaan bunga pukul 4 untuk pengobatan. 1. Mengobati amandel. Bagian dari bunga pukul 4 yang dapat menjadi obat amandel adalah akarnya. Obat ini dari bahan yang kering maupun yang basah. Takarannya untuk yang kering sebanyak 9-15 mg. Sedangkan takaran untuk yang basah sebanyak 15-30 mg. Bahan ini kemudian direbus dengan air sebanyak 600 cm3 hingga sisa air tersisa setengahnya. Hasil rebusan ini diminum 2 kali sehari. Namun, ramuan ini dilarang bagi ibu hamil dan kepada anak berusia 9-12 tahun. Sementara orang dewasa diberi dosis sebanyak 4 sendok makan. 2. Untuk mengatasi keputihan, cuci bersih lebih kurang 30 gram akar bunga pukul 4, tambah kulit delima kering. Rebus dengan 6 gelas air sampai tersisa 3 gelas air. Dinginkan sebentar, kemudian saring. Minumlah ramuan tersebut secara teratur, minimal 1 kali dalam sehari. 3. Mengobati radang sendi akut. Cuci bersih lebih kurang 50 gram akar bunga pukul 4. Rebus dengan 5 gelas air sampai tersisa 2,5 gelas air. Dinginkan sebentar, kemudian saring. Minumlah ramuan tersebut secara teratur,
minimal 1 kali dalam sehari. 4. Mengatasi pembekuan darah. Cuci bersih lebih kurang 20 gram akar bunga pukul 4 dan 15 gram temu hitam. Rebus dengan 2 gelas air sampai tersisa 1 gelas air. Dinginkan sebentar, kemudian saring, minumlah ramuan tersebut secara teratur, minimal 1 kali dalam sehari. 5. Mengobati disentri. Cuci bersih lebih kurang 20 gram akar bunga pukul 4 dan 30 gram patikan kebo. Rebus dengan 2 gelas air sampai tersisa 1 gelas air. Dinginkan sebentar, kemudian saring, minumlah ramuan tersebut secara teratur, minimal 1 kali dalam sehari. 6. Mengobati infeksi saluran kencing. Cuci bersih lebih kurang 30 gram akar bunga pukul 4 dan 15 gram tumbuhan meniran. Rebus dengan 5 gelas air sampai tersisa 2 gelas air. Dinginkan sebentar, kemudian saring, minumlah ramuan tersebut secara teratur, minimal 1 kali dalam sehari. 7. Mengobati batu ginjal dan kencing manis. Cuci bersih lebih kurang 20 gram bunga pukul 4 dan 30 gram keji beling. Rebus dengan 5 gelas air sampai tersisa 2 gelas air. Dinginkan sebentar, kemudian saring, minumlah ramuan tersebut secara teratur, minimal 1 kali dalam sehari. 8. Mengobati radang kelenjar prostat. Cuci bersih lebih kurang 30 gram bunga pukul 4 tambah 30 gram sambiloto. Rebus dengan 8 gelas air sampai tersisa 4 gelas air. Dinginkan sebentar, kemudian saring, minumlah ramuan tersebut secara teratur, minimal 1 kali dalam sehari. 9. Mengobati batuk darah. Cuci bersih sekitar 20 gram bunga pukul 4. Rebus atau dijus dengan 2 gelas air sampai tersisa 1 gelas air. Dinginkan sebentar, kemudian saring, minumlah ramuan tersebut secara teratur, minimal 1 kali dalam sehari. 10. Mengobati eksim, luka terpukul dan koreng. Cuci bersih sekitar 10 gram bunga pukul 4 yang masih segar. Setelah itu tumbuk hingga menjadi halus. Tempelkan pada bagian yang terkena luka, eksim dan koreng. Lakukan pengobatan ini secara teratur hingga sembuh. 11. Untuk mengobati bisul, cuci bersih sekitar 10 gram bunga pukul 4 yang masih segar. Setelah itu letakkan bunga pukul 4 di atas api, hingga layu. Tempelkan bunga pukul 4 yang layu itu pada bagian yang terkena bisul. Pastikan sebelumnya luka bisul sudah dioles minyak kemiri. 12. Mengatasi jerawat. Cuci bersih sekitar 10 gram bunga pukul 4 yang masih segar. Setelah itu tambahkan air sedikit, kemudian tumbuk hingga menjadi halus. Oleskan kepada bagian tubuh yang terkena jerawat. Lakukan pengobatan ini secara teratur hingga sembuh. 13. Untuk mengobati kanker, cuci bersih sekitar 60 gram umbi bunga pukul 4 dan 25 gram rumput mutiara. Rebus dengan air secukupnya lebih kurang 3 jam. Dinginkan sebentar, kemudian saring, minumlah ramuan tersebut secara teratur, minimal 1 kali dalam sehari. 14. Obat pencahar. Ambil daun bunga pukul 4 secukupnya, cuci hingga bersih. Rebus hingga mendidih. Biarkan hangat atau dingin. Saring lalu minum. Efek samping konsumsi bunga pukul 4. Meskipun banyak manfaatnya, wanita hamil tidak dianjurkan untuk mengkonsumsinya. Akar dan biji tanaman pukul 4 ini agak beracun, bisa menyebabkan iritasi kulit saat menyentuhnya. Bisa menyebabkan sakit perut, mual, muntah, dan diare jika tertelan. Demikianlah sekilas informasi mengenai manfaat bunga pukul 4, Mirabilis jalapa, untuk membantu mengatasi beberapa masalah kesehatan. Semoga bermanfaat. Terima kasih.